Hello, tuni Kuki channel subscriber ho nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi text iti animate bol ding ham ti isei diu ahin, aban kit teng le video khat ahung kisem kit teng le phat masa isei ma bang uvin, hiche text chungchang isei nau hi achaina ding ahitan, hiche tuni a hi anina ahin na, tuni a hi text ho iti animate bol ding ham ti ho chu ana sei u hitin, aban le tulai a cinematic ho vel a min video ahin bol teng le iti text effective tah a animate abol ham ti ho na. Hiche chu ihin jil diu ahin, hiche khu abai abai ahi na. Ahivanga chu ihet lou jeh a chu hahsa ahin, ahinla ihet nai le chun bai tah a chomlou kah a effect nal tah tah eiman ga kidesign jeng thei ahi na. Hiche na dinga chu hiche lai a hi ga ve leu hen, hiche lai a video khat aumin, hiche lai ve leu hen hiche khu. Na. Hita khu hung potdoh ahi na, a line hung kikai masa aban le, hiche a text pen khu hung potdoh ahin, aban kit teng le achaina langa hi ani ni a kichai bom kit ahi na. Hiche lai ga ve leu hen. Achaina a khu ani ni a kitol mang tha chu na. Hita chu iti text animation bol ding ham ti chu isei diu ahin. Aban le hiche tobang khat hi phat masa a hung chu kana sei tan. Hiche hung chu navet lou ahile nanung vet thei ahin. Aban le hiche va hi ken a basic kan sei ding ahin. Ahinla nanghon aban ho chu nangma idea a nana kibol a, hiche sanga hoijo a hung editing nana kibol kit thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni a hi hiche abol dan hi ga sei u hitin na. Hiche bol dan hi ga sei u tin, hiche teni hi ga delete phot u hitin tuni a na. Hiche delete phot u tin, hiche video hi ken jan ha chu kavah le nauva kaga shoot mei mei ahin, nahon nadei uva ahile video ajat jat jong nana kishoot thei u ahin, hiche sanga background hoi jong na shoot thei u ahin, hiche chu a shoot ding dan ho chan gei a chu sei da u tin, tua hi, hiche lai a hi line khat ikai diu ahi na, line khat ikai diu ahin, hiche na dinga chu hiche va rectangle tool hi ijah diu ahi, rectangle tool nalah ding, ban teng le hiche lai a hi ikai phei diu ahi ta hi na. Matai ga kai phei u hitin, a line phatan tin ati ahile, nalha soh ding, hiche va kona hiche tin lau tin. Ve leu hen hiche lai a hi alum pa khu aumin na, hiche alum pa khu alai a ikoi diu ahi. Alum pa khu alai a ikoi lou uva ahile, hiche khu hung ikhat ding ahi jeh a chu, a effect hung nal lou ding ahi na. Tua hi, hiche langa kona a effect a line hitai hung kikai ding nati le vang chu, hiche lai a nakoi thei ahin, ahinla a line hi alai a pat na hung kijit ding, alang langa hung kijit doh ding iti ahile chun, hiche alum pa hi namu thei diu katahsan in, hiche alum pa hi alai a nakoi ngai ahi na. Avetsah nan tua hi alai a ikoi masang uvin, hiche ga suneo leu hen vetang hiche khu. Na le hiche langa hung ngai ta khu len ahi. Ahinla tuni a idei u chu, hiche alai a pat na hung len doh ding a idei u ahi jeh chun hiche pa hung hi alai a ikoi diu ahi na. Hiche pa alai a ga koi u hitin, tua hi ga ve kit leu hen a animation na le hiche khu. Hiche alai a pat na hung doh ta chu na le. Hita hung doh ding a idei u ahin, tua hi hiche chan a ikoi phot u hitin, hiche 100 ga koi hitin, hita ikoi diu ahi na. Hita nakoi jou teng le, tua hi text ilah kit diu ahi. Text a che kit u hitin, aban le, nanopna hoilai hijongle khat penpen meh in lang, nameh jou teng le, na type ding ahi na. Na, Kuki channel tiu tin, aban teng le hiche va selection tool na select kit ding, hiche na gol toh ding ahi. Hita na gol toh ding. Hiche hung hi ve le chun, hiche alum pa khu, hiche aning langa um chu na, vei langa um, hiche hung hi alai a ikoi diu ahi, anoi langa koi u hite. Na, hiche lai anoi pa toh kitoh chet na koi u hitin. Aban teng le hiche a timeline jong hi halkhat akitoh dinga ikailut kit diu ahi. Hita chu ikailut jou teng ule tua hi, hiche halkhat ga kai nem u hitin. Ve leu hen, hita khu um ahi. Tua hi imacha effect um nailou ahi na. Ahinla tua hi effect ihin hap diu ahitai. Effect hapna dinga chu amasapen a graphic pa a hi cheu tin. Graphic pa hi chilai akeng ahung doh masang chetna ho animation, hiche a full a hung kijit doh ding a ikoi diu ahi na. Aban teng le chilai a transform a na. Graphic transform hiche anoi pa hi. Chilai a khat ga me en lang, chihal cha khat kai phei in lang, aban le chilai a khat me kit en lang, hiche pa hi 0 a ikoi diu ahitai. Tua hi 0 um talou chu na le. Hiche pa hi aning pen a nakoi ding ahi. Aning a nakoi ding, aban teng le tua hi, hiche a full pa chu hiche lai a nan koi lut kit ding, line toh kitoh a na. A line toh kitoh a nan koi lut ding, aban le hiche lai a, alim khu alhum chet le, hiche lai a hi khat ime kit diu, aban le achaina chan jong nakai thei ahi na. Hiche jou teng chule hiche 0 a nakoi kit ding ahi. Hiche 0 a nakoi kit thei. Nanop mai le hiche teni hi tai select nabol a, na copy a, na paste kit thei ahi, hiche jong chu khoh lou ahi na. Ahinla manually tah a na arrange nom a le hita chu nabol thei. Tua hi ga ve leu hen. Chilai a kona animation hung ta, aban le hiche. Tua chu amang behseh e nati ahile, hiche pa hi halcha khat ikhin nai jep diu ahi na. Khin nai jep utin, hileu hen, hung gang jep ta. Na le. Hiche hung gang jep tan, aban le achaina lang. Achaina lang khu ana ve leu hen. Na, hita ho kichai ding a idei u ahi. Tua chu a graphic pa ichai tauve tiu te. A graphic pa ichai tauvin. Aban le hiche lai hi a line kitoh chetna nahung kit ding ahi, hiche pa line toh kitoh a khu nahung ding. Aban le tua hi, hiche a letter pa hi i select diu ahi. A letter pa i select diu ahin. A letter pa hi halcha khat isuh neo ngai in, halcha khat ga suh neo hite na, ajeh chu, hiche a polanga hung potdoh in na, a line toh kitoh ta hin. Hitin ga koi hitin. Hita i koi jou teng ule, tua hiche pa hi center a i koi diu. Center a koi hitin. Aban le, hiche a line toh kitoh hi chu, injou a line pa chu. Aban le hiche jong hi anoi langa che suh hitin. Khat pa chu toh a line kitoh thim a nabol ngai ahi. Hiche pa hi, hita ho line ho hung a, hita ho full a hung chet le, full a hung chet le hiche Kuki Channel letter pa hi hung kitol to dinga i sem diu ahi na. Hiche chu ahin tua hi, letter, type ma i cheu tin. Aban teng le anoi langa transform a i hung suh diu. Transform a i hung suh jou teng ule, tua hi position na, position pa i na click ding ahi. Position na click jou teng le tua hi, hiche pa hi lai a hung umdoh ding ahin. Aban le hiche halcha khat khin in lang, hiche lai a hi, khat i add be kit diu, hiche lai a hi ipi i bol diu ham tile hiche pa hi khin suh diu ahi. Hita ho na khin suh ding. Hita ho aphatai nati teng le, tua hi, hiche pa hi abul langa i koi diu ahi na. Abul langa i koi diu, aban le hiche khu ahung hi teng le hiche lai a. Hiche lai pat na hung kitol to ding, hita i koi diu ahi na. Hita i koi diu, hiche line hung kijit phot in tin, aban le hiche pa hita hung kitol to ding ahi na. Hiche na dinga chu tua hi ipi bol be kit diu ham ti ahile, masking na, masking i bol diu ahi. Masking na dinga chu hiche lai a hi vele chun Kuki Channel ki type na noi a hi, ellipse tool khat le, i rectangle tool khat le, aban le hiche pa, free draw khat aum in na, hiche lai lah a hi, hiche pa polygon tool pa hi lah diu, polygon i lah diu, hita hi hung um ding ahi, hiche phat le chun, nangin hiche na gol to ding ahi. Hiche na gol to ding, aban teng le, anoi lang pa hi khatvei me in lang, shift me in lang, hiche na kai phei ding ahi na. Hiche na kai phei ding, hitia hi na kai phei ding, na kai jou teng le achung langa pa khatvei me kit in lang, shift me in lang, aban le hiche jong hi na kai phei ding ahi. Aban le hiche jong hi shift me in lang, hitia hi na kai phei kit ding ahi. Na kai phei jou teng le achung lang pa jong khatvei me kit in lang, hiche jong hi i kai phei kit diu ahi. Khatvei. Hitia na. Hitia na kai phei a, pha na sah teng le na lha ding ahi. Tua hi ipi ham iti ahile, animation a hi itobanga, hiche khu chat jongle, hiche sunga um ho bou hi kimu thei ding tina ahi chu. Hitia ho um ding ahin, tua hi ga ve leu hen, hiche lai a, hiche ahung full phat le, hiche hung kitol to ding, hitia hung um ding. Aban le, tua hi achaina langa hiche hung neo to dungjuia ho, na hiche pa hung hi neo dinga ibol diu ahi na. Hiche na dinga chu tua hi, hiche lai a hi scale a iche kit diu ahi. Noi langa che utin, scale pa hung khatvei meh u hitin, aban teng le, hiche alcha khat ga khin kit in lang, hiche hi zero na meh ding ahi. Zero koi in lang, aban le hiche aning pen a na khin ding ahi. Hiche na, aning pen a na khin ding ahi. Na khin teng le tua hi ve le chun, abon a kitol mang ta. Na le, hitia kitol mang ding ahin, tua hi ga play leu hen. Hitia khu amol hung a, aban le, hitia hung kitol to ding. Tua hi, ana ve kit leu hen, achaina lang vang hi, ani ni a, amol, hiche a line pa khu toh, a text pa toh kitol mang tha dinga ibol diu ahi na. Hitia khu. Na le, hitia khu kitol mang ding ahin. Hiche chu tunia halcha khat, text iti animate bol ding ham ti iga sei thei u hintin, na nop mai le, nangin amol jong hiche langa kona hung kitol doh ding, aban le hiche a text jong hiche langa kona hung kitol doh dinga na bol thei. Hiche hi cinematic scene ho vel isem teng le, apoimo ahin na. Hijeh a chu halkhat ihet them diu ka tahsan in, masanga chu hitia hi thil kimo tai ma, hung blur doh a, ahilou le blur mang kit na, hitia chu effect ho kijang ahin, ahinla tulai a chu min text ho hi animate abol u ahitai na. Animate abol u ahin, khat khat na hitia kitol ding na dei a jongle, hiche jong chu na bol thei ahi na. Hiche na dinga chu halkhat ga sei be kit leu hen. Hiche text pa hi copy bol u hitin na. Hiche text pa hi copy bol in lang aban le, achunga hi khatvei select kit in lang. Chulai chunga hi khatvei select in lang, koi in lang. Hiche pa hi. Na, achunga na koi jou teng le, hiche pa khat ga tol to jep mai tin. Na, hiche pa i khel diu ahi. Hiche va effect jouse hi ga ladoh u hitin, hiche delete bol in lang. Chong hi delete bol in lang. Aban le, hiche va, hiche um den chu na le. Hiche um den pa hi, hiche laiya khat pa hung kitol to vai ta um den chetna ho um dinga na bol ding ahi. Hiche hitin kai u hitin, aban le. Chulai chan ahi in. Na nop mai le hiche sanga chom jo a na bol thei, hiche chan bou ga bol u hitin. Hiche hung kitah doh chet le, hiche effect hi kipan dinga na dei ahile. Hitia hi bol in lang. Aban le hiche pa hi halkhat a color ga khel u hitin. Aha kan be lou khat na koi diu ahi. Hiche pa hi fill color. Hiche fill color pa hi ha kan be lou in koi u hitin hitia ho na. Hitia koi in lang aban le hiche pa hi kang. Kan toh kha le kang chu na. Hiche ho a kang. Hiche pa hi halkhat effect i pe diu ahi. Na, hiche pa effect pe u hitin, hiche effect chu iti bol ding ham ti ahile hiche Kuki channel na type na noiya hiche tool mama hi la u hitin na. Ahilou vai le hiche pen tool jong na la thei ahi in, pen tool a kona hung hi i bol thei u hi hitia hi. Hitia hi, aban teng le. Tua hi ga ve leu hen. Chulai a hi. Hiche masking pen hi ladoh phot u ngai. Na, hiche masking pen hi ladoh u hitin. Aban le tua khu kang talou chu ipi jeh ham tile hiche masking pa hi hiche lai a um chu na le. Hiche masking pa hiche lai a um ahin, ahinla hiche lai hi abul a hi hiche lai a um ding na. A position na vet ngai ahi. Hiche va position hi hiche lai a hi koi diu. Aban teng le ei khat ahung kitol dungjui a chu hiche jong khu kitol dinga ibol diu ahi. Hiche va hi masking. Aban le achaina pen a na khin ding, hiche lai a point khat na koi kit ding. Hiche lai point a hi tua hi masking pa, hiche pa hi shift me en lang, hitia na khin phei ding ahi. Na khin phei jou ding, hiche lai chan na koi ding ahi na. Aban le hiche ikhat pa hung hi aning a koi u hitin, tuhin ga ve leu hen. Na le, avah khat kitol chu na le, hiche tobang effect chu na bol nom mai le, hitia hi masking kibol a, hitia khu kibol ahi na. Itiham khat na nangin na nop mai le, hiche jong hi a color chom na koi thei ahi. Hiche pa hi akang a ga koi kit u hitin. Hiche pa hi akang set na koi kit in lang. Na nop mai le, hiche pa hi asan a hung na koi thei. Hitia asan a koi leu hen. Na het thei ding uva, ahung kisei ahin nangin a color akitoh ding dungjui a chu na koi thei ahi na. Chulai ga ve leu hen. Na le, hitia chu effect kibol ahin, nangin jong, hiche tobang chu na vet, na bol nom mai le, hiche Kuki channel a hung kisei banga chu na bol thei ahi na. Na le, hiche tobang effect ho hi neocha cha ahin, ahinla effective tah ahin. Itiham khat na film ho, short movie hen lang, album hen lang, ipi jong le, motion mong mong in bol a, video editing in bol a, text ho vel in sem teng le, hiche effect neocha cha ho jong hi apoi apoimo jeh a chu tuni a hiche chu ihin sei u hintin. Itiham khat na nangin na het nom a, hiche tobang, hiche sanga hoijo a na het nom a, ahilou vai le, hiche tobang hi na bol a, na bol doh thei lou vai le chun, hiche Kuki channel video na vet teng le, anoi a chu comment box a um in, hiche lai chun in kidoh vai le, hiche dungjui a chu ihin kihil chet kit diu ahi ti chu iga sei thei u hintin. Itiham khat na nangin Kuki channel hi subscribe na kibol nai lou vai le, subscribe na kibol le chun, video editing hihen lang, sound editing hihen lang, ahilou vai le, software man dan hihen lang, le document sem dan hi jong le, na het nom a um mai le, hiche Kuki channel a hi nin dong leu chun, hiche eipao a ijakai kisei ahi jeh a chu, ijakai nangin jong na het them diu ahi ti chu, midang ho pao a kijil sanga chu eipao a ikijil le, kithem jo te ahi ti chu kahin sei nom hintin, ajeh chu hiche Kuki channel jong hi eima sunga phatchomna inei theina ding uva hiche kigong a hung kisem ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki channel ivet nauva isei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.